zoo rau lub sij hawm tshiab rau cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua txhua tus na. Hnub no ces niam laus mob mob plab ces kuv me wb ho yuav pais pub nram, lawv twb thauj niam laus pais ua ntej pub nram Hmoob Xa ntawd. Txiv laus tsis tau los pub pem Looj Ceeb los ces kuv me wb ho yuav pais na, tab tom npaj tau yuav pais no, es nrog wb pais ua ke seb yuav los tau me ab tub los ab ntxhais na. Nws ib leeg ces tsis muaj neeg nrog nws pais na, nws ua ntej ces nws hu los, me wb tab tom npaj tau yuav pais na. Ces nrog peb mus ua ke na. No Nkauj Mim mob mob plab lawm so lawm, los peb mus ua ke os. Tab tom thauj tsheb no ces yuav pais na. Tsis muaj tsheb zoo li, tej tsheb lwj lwj no. Tej tsheb ko tsheb lwj no, tej ko ces tsheb zoo no, tsheb lwj no. Tej tsheb ko ces tsheb thib ib kiag no. Ntawm yus ces thib ib mas yam npib. Twb tsis kho thiab, tab sis ntawm nram qab xab mis yuav pais dawm Naj Phu tab sis mas lawv tseem kho kev pub tid ces lawv tseem tsis tau pub pais. Peb nyob no tau ib pliag, tus no mas lawv tsis tau tuag thiab. Peb tseem kho kev kev puag puag ces lawv tseem kho kev pub tid li. No li tab tom yuav pais rau ntawm lub zos Naj Phu dhau ntawm xab mis tuaj na, zog no. Txog hoob mos Hmoob Xa pem no kuv me rau peb noog seb hoob tuaj yug me nyuam nyob rau qhov twg. No yog hoob mos Hmoob Xa na, ntawm koj lawv zoo kawg. Tuaj laij koj covid tib si yog phaj mam li nkag mus hauv tib si na. Ces kom me ob leeg ces kom me ib leeg mus. Tsam no ces twb yog 11 moos tawm lawm los tsis tau hnov, lawv tsis pub nkag hauv thiab ces lawv pub kuaj ib leeg nkag ces me nyob pub pem no. Me mus los twb tsis nkag hauv hoob yug thiab, me nyob pub pem no ntsia kuv nyob pub nram kev no xwb. Tsis hnov me nyuam quaj, tsis hnov ua cas li, tsis hnov ua sab sab li. Xyov tsam no zoo li cas li los. Nkawd nyob pub hauv hoob hauv no, nyob hoob hauv no, hoob no. Ces tsis hnov ua cas li, tsis hu xov tooj nug seb laib li cas los tsis tau laib li. Txiv laus los los tsis tau txog li thiab. Wb twb tuaj nyob tau ib xuab moos tawm no los nkag tsis laib pais hauv, niam laus hauv li. Seb tau me ab los tsis tau li, lawv tsis pub nkag li thiab ces mus thov nej mus los lawv tias tsis pub nkag mus nyob sab hauv thiab. Ces me los tso lam pem zos pem no. Ces los tuaj nyob tej no ntsia no ces yog mos Hmoob Xa na. Lam tuaj nyob tej no ntsia xwb twb pab tsis tau li cas li, ua tsis tau li cas li. Pem no ces lawv koj, lawv yog leej twg yuav tuaj nkag mus ces lawv tseem laib koj covid ib tug 70 phav tib si mas thiaj nkag tau thiab. Ntev kawg li tsis hnov ua cas li. Twb yog 11 xuab moos tawm. No kuv me seb puas hnov cas puas tau laib ntxiv, yuav laib me ab sai na. Ua cas puas tau hnov ua cas li? Me nyuam quaj los? Txiv laus nyuam qhuav los txog pem, txiv laus nyuam qhuav hu kuv tias puas tau laib me ab no, kuv tias xyov tsis tau. Ua cas li? Nyuam qhuav txog pem tsev kiag txawm hnov li ceeb qw heev heev hauv tsev. Tias tas lawv tsis pub wb nkag hauv li. Hnov me ab quaj quaj os. Hnov quaj quaj tuaj yuav laib, tuaj laib as. Txog kuv hu rau Iab twb teb Iab, kuv hais lus rau Iab twb tsis teb li Iab, ab tsi no ces Iab muab tua tuaj nthuav nthuav txawm yuav laib. Kuv hnov nws ntsaj ob peb suab, kuv nyob txog tom no nws tsis ua suab sab li, kuv hnov nws ntsaj ob peb suab tag nrho ces nws nyuam quaj quaj. Txiv laus tias kom txiv laus kav tsij tuaj es txiv laus tseem noj mov tsawg tuaj tos txog kiag pem. Txawm txiv laus tuaj thiaj li tsis pub txiv laus mus thiab hos. Tab sis mas laib ces txiv laus ho tuaj, ua li hais ces wb mus tsev ne, nyob no xwb lawv tsis pub nyob ib chim tsaus ntuj wb yuav nyob cas. Koj nyob, koj noj txiv laus nkawd nyob ces kuv mus tsev. Koj mus tsev kuv yuav nyob cas. Koj nyob ces twg tau ces mas. Koj tsis nyob no tos koj. Nyob nraum zoov tos, lawv yuav tus tuaj nyob nraum zoov tos mas yam ntshai, ntshai thiab tshee tiag tiag li. Yuav tus tuaj nyob no tos ntshai los ntshai. Mloog raws seb puas hnov me ab quaj, ces hnov me ab quaj ces zoo siab kiag. Zoo li me tias hnov me nyuam quaj no ces peb me seb puas tau, puas laib tawm lawm, seb lawv puas qhib qhov rooj cas puas laib tawm lawm. Nyob rau hoob hauv no, ntshai tiag tiag me ces nyob raws qhov rooj mloog tos seb li cas. Ho lawv ces lawv cab hlua zoo li no, lawv twb tsis pub kuv nkag mus hauv li thiab ces kuv los nyob no tos. Ho me thiaj li mus nyob no tab sis twb tsis nkag hoob thiab, me nyob sab nraum qhov rooj no tos li no. Ntshai tiag tiag li. Ib ce nyob tsis tswm li, zaum kiag sawm kiag, zaum kiag sawm kiag. Los nej mus Thái Lan no. Tseem zoo siab zog nej mus Thái Lan. Koj hnov, lawv tsis pub los li, ces lawv kuaj me me ib leeg los nyob nraum qhov rooj tos koj, ho kuv nyob sab nraum no. Me nyob qhov rooj lawv tsis pub me nkag los, koj me twb los hais nej maum nej maum tias tsis pub los sab hauv koj no. Tau me ab los? Me nyob ntawm qhov rooj ntawd tos koj, kuv twb sawv ntawm cov ntoo no mas lawv tsis pub nkag los li no. Lawv tsis pub nkag los li no, twb los hais thov me. Tau me ab ces zoo siab zog lawm, tau los xav tej no, no ces kuv ces kuv los nyob pub nram no tos, tom no ces yog hoob xab. Tsam los tau me ab ces mam tau luag pw ntsia pom thiab no tseeb. Zoo siab tshaj na, tau me ab tab sis tsis paub tias ab twg ab ntxhais li. Nyob no tos ntsoov ntsoov ib pliag me seb lawv nqa tawm los seb yuav yog me nyuam tub los me nyuam ntxhais na. Thaum tuaj kuaj mas hais tias me nyuam ntxhais no tab sis ib pliag me no seb lawv tawm los hais seb tau me nyuam ntxhais los me nyuam tub na. Zoo siab tshaj plaws li os, zoo siab nrog niam laus thiab txiv laus nkawd tshaj plaws li. Seb lawv yuav hais kom nyob saum no tos. Tau lawv tseem muaj me nyuam ntxuav pob. Los xyov cas koj tias lawv tsis pub nqa tawm los li thiab. Hu qhia. Txiv laus tias ntawd ces txiv laus npaj mov pem tuaj no. Kuv tias nram no tsis muaj chaw ua mov li, kom txiv laus mam npaj mov pem tuaj. Niag no phiaj lawm nyob pem ua tim lawv si, lawv mus luaj teb tag ho lawv tsis qhib xov tooj tag mus ua tsev mov tid thiab. Sau ntawv rau sis phiaj lawv tsis qhib xov tooj tag, nrog lawv mus luaj teb tag. Tsam no mas loj tos kawg tsis tawm tsuag tsuag los yog me nyuam tub los me nyuam ntxhais. Tab nim los hu los ces nws sab sab kawg thiab nws puag tsis laib me nyuam thiab. Lawv los tsis pub nkag sab hauv li thiab ces lawv pub me nkag rau hauv. Tab tom toj me nyuam kiag thaum 11 moos pais 12 moos tshuav ntawd na. Tsam me nkag rau sab hauv. No kuv ces nyob sab lus no ntsia xwb los. No ces los toj me nyuam ces los tim kab tim no los ua su tim no los ua qhov mov tim no na. Ib tag kis no tas no twb yog 12 moos nws tsis tau noj tshais li ces los ua ib qho su tim no mus rau nws noj. Los tau qaib pub tim no, tau pem tsis tau tsis npaj tsis ces los tab kaum kab. Ib sab. Ua no tsis rau ntsev los? Rau me me no, nqaij qaib nyob dua li ces npib tsis pum qhov pib noj thawj pluag ob peb pluag no mas xav noj kom qab meej mus ko thaum yus nyob dua li noj qab ib puag muag. Li ntawd ntag. Kuv yog kuv ua kuv tsis paub kuv tsis rau cuag yus rau yus noj. Nyob caiv zoo mus koj thiab. Tab sis thawj thawj lauj kaub pom. Ua caiv zoo mus koj thiab. Tsis paub li tas zog. Cas paub na, yog kuv ces kom tsis rau tas zog. Ua tau ces yuav npaj nqa pais pub tim. Coj koj pab puas kho. Tau no ces yuav nqa pais, twb zoo qhov muaj kab nyob tim no thiab. Tig tau tuaj tab tab kaum nws tig tau tuaj zoj tim no. Yog tsis muaj nws mas ntshe hnub no peb mas xyov yuav ua cas li os. Tau mam npab nyaij ces mam npab nyaij twb tsis npaj tsis tuaj li, twb zoo qhov muaj nws nyob ntawm no. Muaj ib rab diav saum koj ntxiv. Txog no nqa zaub mus rau noj seb, saib seb lawv ob tug los ob ntxhais na. Sab kawg. Hauv ntawd kawg. Lawv ob tug ob ntxhais ne? Peb tus ob ntxhais los? Tau tus nyuam ntxhais ntxim hlub tiag tiag li. Peb lub cuaj li. Li ntawd yog kuv hnab tis no. Txoj yug kawg yom. Tam no txiv los tuaj tsis tau txog. Sab li twg. Es koj haus cov txiv no, cov txiv no hu cas? Ces haus ces ib yam li haus ces tsev me nyuam qhib saib. Los tsis paub li. Yuav ib hnab, yuav tsib lub xwb xav mas yog plaub. Tau tus nyuam ntxhais ntxim hlub tiag tiag. Tau ib tug ab lim ceeb me lauj. Tau nyab yuav hu tuaj saib koj tus ab tub ab ntxhais nyab hu tuaj los. Ntxim hlub tshaj li os, nkawd mas txawj yug tshaj li. Tsis tshua sab npaum li thawj thawj tug los. Tsis tshua sab ntawd thiab lawv tsis txiav nqaij thiab. Ib tag kis no koj tsis tau noj mov tas no as. Mov sov nws loj koj. Tus no twb zoo qhov muaj kab thiab, tsis muaj mas yuav ua cas li thiab. Thiaj li tsis nyob tag li thiab. Twb noj kab noj tis. Tab kaum koj kawg li thiab. Koj mas xyov yuav ua cas li os. Yog muab koj no, koj no tseem laib koj. Yog tsis kub no, ib pliag yog tsis kub tsis nyob pab no nram ab nqa pes muab rhaub ces ntxuav rau no mas nqa tom tseg mas yog li mas kub. Tsis mus koj mas koj puas nyuaj na? Koj puas nyuaj koj? Kuv tus thib ib thiab muaj txiv nqaij, tus thib ob nws kuv tsis maj tab sis Koj ob niag tub tas nrho los? Neb koj tau noj li noj, kuv twb noj kab noj tim tsev. Kuv mob sai tag, kuv ob tug mas sai sai si mas siab mas tiag, kuv ob tug, kuv mob plab ntias no. Thiab koj puas tias lub dej twb tsis pluas na, lawv muab dej na. Ntag. Koj hais tus no dej tsis pluas. Hais li ntawd ces tuaj txog ntua tsev nws qhib cuaj thaum kuv koj nqa dej, nqa dej tuaj kuv, tab sis mas muab npo rau hauv koj tsis muaj zog los lawv tseem de dej rau koj na. Nyaj koj puas tau pes tsawg zis? Nyaj tsis tau mus tsev lawm laib. Tsaus ntuj no seb pais laib thiab no thiab yom niam. Tsis laib los pw ib hmo tag kis mas ho mus kom. Me kuv hu kuv tsis rau ntsis ntau koj, koj niam koj yuav mus koj noj cas na. Ces kuv noj nqa li kuv muag xwb. Noj li koj mas kuv tias koj nyob lub hli ces kuv yeej tsis xaiv ntsis ntau li na. Yog tias kuv ua ces kuv ces cog yuav yus noj na. Peb lub cuaj ntxim hlub. Tsis laib tuaj pem no lawm nim kuj kuj qhov ntiv. Hmoob ntawd tias yog ib co neeg tuaj twb tsis tuaj tod tuaj, tuaj nrad. Kuv pom lawv tuaj, tshaj li quaj quaj tsis kam pw. Koj yuav tawm los koj yuav xauj peb no los? Ntxhais. Txawj txawj pliab ncauj, tu tu siab pliab ncauj pliab ncauj. Tsis quav tshaj li. Tsheb tsheb. Hu no ua tus tab ua ntawd kuv thiaj hais tias, tseb plab dhau ces thiaj hais kab ua ntag ne. Wb mus kuv nqa es dej tuaj rau nws haus tag, ces tag kis no ces kuv niam, tsam tag kis kuv niam nkawd yuav nqis nram ub ces kuv muab kuv niag me nyuam tshuaj nyob ces kuv muab ib khub qaib rau kuv niag nyuam plig tag ces tab tom kuv plig hau kiag rau kuv ces Mim hu tuaj rau kuv tias Mim tuaj tim no lawm es kom kuv nqa. Tau tej me ab ces zoo siab tshaj plaws nrog nkawd li os. Li ntawd peb mam sib ntsib dua na, ua tsaug nej cov phooj ywg saib txog sij hawm kawg na. Peb mam li sib ntsib dua.